Nyob zoo, hnub no kuv los qhia tus tshuaj ntawm pob zeb rau nej sawv daws na. Hnub no ces kuv los qhia tus tshuaj ntawm no, tus tswv yog tus ntawm no na, lawv tus npawb yog tus no na. Tus tshuaj no yeej zoo tiag tiag na, kuv tos tau ib xus los haus ib xus no yog peb pob. Kuv nyuam qhuav haus tau ob pob, tshuav ib pob no ces ua rau kuv lub duav yeej zoo tag lawm ntau lawm na. Thiab yus tso zis ces yeej pom txo pob zeb dawb pes vog li no hauv qab no na. Cov hauv qab no ces puav leej yog txo pob zeb os. Yus lub cev ces muaj txo pob zeb ntau npaum no na. Yog leej twg muaj pob zeb ces kav tsij qhib siab los haus tus tshuaj no, tsis txhob cia kom nej mob loj nej mus phais tim hoo mom na, haj yam tag nyiaj ntau. Tus tshuaj no yeej zoo tiag tiag na, kuv kuj ua tsaug tus niam tsev los yog tus muam tus tshuaj no na, uas kuj muaj koj tus tshuaj no los pab tias ua tau kuv lub duav mob tsis heev lawm, ua rau kuv lub duav tsis mob lawm, ua hauj lwm ib hnub los yus tsis hnov tias yus nkees thiab yus tsis hnov mob duav lawm na. Peb muaj ib tug niam ntxawm ces nws mob mob duav ces nws tos tau yog